Angin kencang kembali menerjang sejumlah wilayah di Kabupaten Sidoarjo. Akibatnya ratusan rumah di 5 desa 2 kecamatan di wilayah Sedati, Kabupaten Sidoarjo, porak-poranda setelah diterjang angin kencang pada Sabtu malam. Menurut saksi mata sebelum terjadi angin kencang, warga melihat mendung pekat hitam dan disertai hujan dan petir. Tak berselang lama tiba-tiba datang angin kencang menerjang rumah warga hingga menerbangkan beberapa asbes atap milik warga. Ada 2 blok yang terdampak. Yang pertama blok CK ini ada kurang lebih sekitar 6 rumah. Yang blok C itu ada 1 rumah. Paling parah di blok mana, Pak? Ada 1 rumah yang paling parah di blok C di pojok tadi, Pak. Sama 1 ini tadi yang barusan kita lihat tadi itu, Pak. Ya. Kebanyakan mereka ini atap semua, Pak ya? Kebanyakan atap, tapi rata-rata memang yang tidak parah itu bagian depan, Pak. Jadi bagian teras. Tapi yang paling parah ada 2 rumah tadi itu kan bagian dalam rumah. Dari data BPBD Kabupaten Sidoarjo, setidaknya ada 4 desa di Kecamatan Sedati yang diterjang angin kencang, di antaranya Desa PP, Desa Kuangsan, Desa Tambak Cemandi, dan Desa Gisik Cemandi. Total 92 rumah warga rusak, 4 diantaranya rusak parah. Sedangkan di Desa Dambarsari, Kecamatan Buduran ada 38 rumah rusak. Untuk memperbaiki rumah warga yang rusak, petugas TNI, Polri, dan pejabat Kecamatan Sedati Sidoarjo Minggu pagi melakukan kerja bakti membenahi atap rumah warga dengan diberikan terpal sambil menunggu bantuan dari pemerintah Kabupaten Sidoarjo. Dan rumah. Ya, untuk Sedati ini sampai dengan data yang sudah masuk ada sekitar 92 rumah, yang mana dari jumlah tersebut kita ada 4 desa, ya, Desa Kuangsan, kemudian Desa PP, Desa Gisik Cemandi, sama Desa Tambak Cemandi. Dari 4 desa ini, ya, ini yang paling banyak korban dari akibat angin kencang. Ini ada di Desa Kuangsan dan Desa PP. Busrok Indra, CTV.